Bila na kaza. Trankilu go? Sta li ta bai, el stranka manenti. Dentu zona, Tarrafal? Tarrafal sta li. Konformi bu dexa-l si ki sta. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos sta ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Nilton Levy e oji N ten un konvidadu ispesial, Bila. É modi? Sta li trankuilu, sta li so na pensa na vida manenti. Kanpion. Sta li ta pensa kuzas bon. Kuzas bon. Kuzas sabi, sim. Ten ki ser, ten ki ser. Sor, pa ken ka sabi, Bila el é un joven li di Tarrafal, el ta fazeba surf y rap. Y rap tinda el ta kontinua ta faze, mas surf el larga pa motivus di difisiensia vizual ki el panha na perkursu di si vida. Y nes. Konversa nu ta fala un poku disu tanbe e ta dexanu alguns rap li sin ok fika ku nos y sertamenti bu ta gosta di konxi es joven ken é ke Bila? Bila, Bila é mi, mi ke Bila mi é Bila, Bila é mi. Oh no, kal ke nomi ki bu bus pais dau go? Nha nomi mas ki nha pais ta uza mi era Nené ô Biliku, ma normalmenti gosi nha mai ta txoma-m Bila ô Bilabong. I Bila ben di es influensia di surf, né? Ya, ben di antiguidadi, ben di kuza di jerason di surf. Kal ki ben primeru na bu vida, surf ô rap? Primeru momentu ki ben na nha vida é surf. Surf. Ya, é un kuza ki N atxa-l na kaza, N atxa ministru ta surfa tanbe, Jair. Nalinu, Cristinu, Induku tanbe. Dja N kumesa N ta ba kos tanbe. Na kabana, ne? Ya, na kabana. Fui la na kabana la djuntu di Txu, Kabunku, Mingu, Xá, kes rapaz, ne? Sta la ta surfá pa N dos óra divirti un poku, toka un dos viola alves. Bu kumesa na rap na grupu Bad Boys? Ya, normalmenti N kumesa na rap ku 19 pa 20 anu. Ya, 19 pa 20 anu N kumesa na rap ke é un grupu ki formaba era 3 pesoas. Nton dja na kel 3 pesoas dja N ganha kel amizadi ku rapaz. Nton di la dja rapaz fla ma ka ten prubléma dja, ma N sta na grupu tanbe. Dja nu forma kel grupu kel Bad Boys, dja ba ta krisi manenti, ba ta krisi, ba ta krisi kada jovens. Di la nu kumesa nu ta kanta nos rap, ta relaxa, kel-li kel-la, ban-ban. Dipôs asi nu ba ta kria nos sua poku-poku. I na altura ki nhos kumesa kal ki éra temas ki nhos ta abordaba na nhos grupu? Temas propi éra más, nos rap propi éra más rap underground. Yeah. Más éra underground propi. Pode tinha alguns demos si, má más éra underground. I i oji Bo é bo é difisienti vizual, bu ten algun prubléma di vista, bu ka ta konsigi odja nada, né? Ya, nada, nada, totalmenti pretu, skuridon. I a partir di kuandu ki kel-la kontise ku bo? Ya, foi na 25 di nuvenbru, kel 25 di nuvenbru li faze 3 anu, ya, ki N perde nha vizon. Ma N tene muran te fé ma un dia ma ma Deus ta brinha lus, e ta dan kel klaridon ki N ta oia pa internidadi, sa txeka. Bu ta lem bu ta rikorda kel mumentu modi ku staba na kuzê ku staba ki kontisi isu? Ya, normalmenti foi foi un boka tardi, foi un boka tardi la ki un gaju la undi ki N entra na un bar si e faltan ruspetu. Dja kantu rispondel dja e atxa ma el é más suprior, dja kantu N ta xinti dja e da-m ku muxu na kabésa. Nton kel xoki faze-u perde vizon? Ya, e faze-m xinti fraku propi. I na altura bu tenta trata pa bu rizolve isu ô bu si tinha soluson pa isu? Ya, N tenta, N kumesa N xinti vizon ta kreba si, N kumesa tenta, má dipôs es pasa ramedi pa la N poi. Odju torna volta fika sima sta, ma dipos kantu ki ta torna bai dja foi nboka tardi tanbe e bai tudu dun bes. Undi ki N staba xintadu mi ku ku Ti la na se garaji ki ten ko ki ta bendi la, ta bendi ligumis. Nton di la N labanta pa ma kaza, sta tardi, es sta sima labanta N bai ku N da ku pe dentu di agu, dentu kel lama, ku Ti fla-m si N ka odja. N fla, na, ma N ka rapara nau. Es tanta go dja N sta tudu skuridon. Ma dja N konxe kaminhu, N ten noson di kaza é modi. N poi nha mo tras di kostas i N bai pas pas ti ki txiga kaza. Trankuilu, N sta la. Dipôs N laba odju ku agu friu, ma ta rekupera ka kel. N torna sai di kaza otra bes, N ba riba. N ba riba N atxa Xibiloti pa la dipôs. N fla, Xibiloti, mi odju fika-m pretu mos. I su ku manhan kaza fika-m fixi mo. El fla, Ya, N ta ku manhan kaza. Dja kantu Xibiloti ku manhan kaza, ya N ten 3 dia dentu kaza detadu si. Detadu nau, N ta labanta N ta fika di kila ma dengu na skuridon. Dja N ten noson kaza é modi. Dipôs nha irmon Kristinu pergunta-m pamodi ki N ka ta sai di kaza. Dja el kumesa diskunfia ki mi N fla-l dja ma ma odju di meu sta pretu, ma ka soi nada mas. I kuzê ki pasa na bu kabésa kandu bu odja ma bu ka sta konsigi odja nada? N xinti, N dizanima propi, N dizanima, N xinti fraku, N xinti ka ningen, N xinti mi sô. I kal ki foi motivason pa bu kontinua na Ya, N ta lenbra tanbe ma dipôs ki N bai ba faze, dipôs ki odju perde vizon di, N bai faze un konsulta na praia, dipôs N ben, N para la, foi un dia la na varanda si, N sta xintadu, boka tardi tanbe, Djakinhu ku Matos, un ke un ke se txoma Jardel, i es pasa pa la si, es da-m fala ma N ka pode fika paradu, N fla, rapaz, mi N ka ten nada fase na mundu mas. Rapaz fla, no, ma gosi ma nu ten kanta rap. Ma nu ta tene kanta rap di novu otra bes. Dja N kontenti, N anima. Dja kanta rapaz pega-m dja ki labanta-m di txon dja N kumesa kanta rap. Mi ku rapaz nu insaia kel-li kel-la. Nu bai na produtor la na Marito tanbe, un falesidu Marito, ya Deus dal un kantu na glória. Ya e gravadu kel múzika, da-m kel mural tanbe na vida tanbe, N kurti, N kontenti. Dja nu sta nel ki ti na N sta na kel múzika li. I en termu di vizon, bu ka sabe, bu ka kre ba pa Purtugal undi ki kondisons di saúdi é midjor pa bu tenta odja si é pusível bu bu rekupera bu vizon? Ya, mi kel-la é nha mural propi, nha fé. I pamodi ki bu ka ta faze isu? Bu li ka ta ten dotor kuzê ki el ta fla-u sobri bu kazu? Ya, normalmenti kantu N bai, kantu N leba-l, N leba-l kes i kuza ki N faze na odju, N leba-l kes rezultadu, dja e ka da nada mas, e ka pasa nen ramedi pa N pô na odju mas. E ka fla ma ten soluson? Nau, e ka fla nada mas. Dipôs di la, mi N sai mi ku nha irma na kaza i ami N para na ta da forsa dja. Pamodi é tristi un jóven inda ku forsa, ku gara, vontadi di di vivi, si el ten vizon, sertamenti el ta vivi na midjór kondison pa sta li paradu i sen sen nada faze, sen faze nada pamodi vista nu sabe u inportanti ki el ta da pa un ser umanu. N ta kridita, N ta kridita ma si ten soluson ma ma bu debe batalha i ma bu debe faze tudu kel ki é sforsu pa pa bu konsigi rekupera ou nau? Ya, kel-la, kel-la é un, kel-li ia sta ku un xis mês propi ki N poi kel-li na kabésa, pamodi ma N ten ki ta batalha ku kel-la, dja, ma N ten ki ta poi nha vizon volta di novu, dja ku nha forsa vontadi tanbe ku apoiu di algen ki N ta pidi-s un apoiu si es pode djuda-m na kel-li kel-la, dja, undi ki N kre bai faze tratamentu a sériu pa kumesa ta odja undi ki N kre leba nha vida más a sériu propi pa N pa rekupera kel ki N perde, dja. Kel ki fika-m pa tras, N kre toma-l, N kre toma kel ki fika-m pa tras, N kre ritorna pa N pô-l nun, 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 pa N pô-l di un forma más, más suavi, más legal, más normal, un forma, N ka sabe fla-u di modi ki ma, ki N ta xinti alegri, N ta xinti filis. Izatu. Bon pesoal, li ta fika un komunikadu, nhos ki sta ta obi es prugrama, si ten kunhisimentu di algen ki ten algun influensia ô ki pode djuda i ki ten kontaktu di di faze kon ki es joven rekupera se vista. Biliku, dexa li bu kontaktu, bu numeru. Ya, nha numeru é 9 21 54 04. Ô nhos pode txoma tanbe pa numeru di Cristino nha irmon ki é 9 30 77 12. Ya. Ya pessoal, li ta fika kel kontaktu undi ki nhos pode txoma i insentiva-l i tanbe enkoraja-l kazu nhos ten konhisimentu di algen ki pode fasilita pa tratamentu di si vizon. I N ta dizeja ki bu konsigi rekupera bu vizon. Mas perde vizon ka pô larga rap? Nau. Rap é nase dentu mi propi. Normalmenti sima surf, skate, patins tanbe un ki N ta pratikaba tanbe, un ki N mostra nha talentu na kila tanbe antis di N perde vizon. Rap tanbe nase dentu mi. Ma dipos propi ki pon liberta rap propi, ki pon kanta rap foi na Bad Boys propi ki pon kanta rap foi Kanoni. Kanoni un ki N ten txeu forsa, txeu mural ku el, un ki ta inspira nel propi na rap. Alvês N ta skrebe txeu palavra atraves del. N ta inspira na Kanoni txeu, un ki ta da-m forsa mural. Ya, normalmenti tudu ora pa Bad Boys, un ki N ta fla-s, Bad Boys, ma N sta li, ma inda N ka móre nau. Ya. Da un flow, lembra mi ta gana da flow. Da-nu un flow, dexa-nu ku un poku di bu rap li pa pesoas ki ka konxe pa ten konhisimentu. Ten família ki dja kai, ki sta na posu, fortalese se frakeza, bu longa-l mô. Ten família ki dja perde, ki sta karenti, es ta meste bu prizensa, k'o dexa-l sô. Ka bu faze nen maldadi nen difikuldadi, pensa dretu, imajina si fosi bo. Djobe pa es, ntrega bu amor, bu ta rikunpensa, Deus ta ku bo. Ta komigu, ta kon tudu, ta kon Deus, proteje minhas famílias i meus kureus. Todo mundo sabe o que aconteceu Prefere ir pa lado do dimónio do que Deus Iluzon di diabu mundu sta nosenti Família abandonadu Deus fika tristi Mesmu segu kaminhu é pa frenti Sen apoiu manti konbatenti Tudu bira feiu ku Deus ozenti Tudu sta perduadu ku Deus prezenti Obi bon konsedju libra mau anbienti Alma puru si ki N ta pritendi N uza nhas palavras k'é pa N difendi N faze nhas ataki so ku nha menti Mi N kre fala ku sinhor pisoalmenti Pamodi mundu dja ka bira indipendenti Kel-la ku mi ka ta kontise Pamó mi é forti Senpri na batalha ti txiga morti Ta duen di kes ki da i ki ka tivi sorti Ku a benson di nho ki é nha suporti N fortifika na mumentus ki N odja sa sufri Pa es ka panha rikaída N uza nha bondadi Mi N longa-s nha mô pa nu ganha liberdadi É ka un, dos, tres, kuatu unidadi Ten famílias bon, ten famílias mau Ten amigus bon, ten amigus mau É kes palavras ki di kaba di fla-u Deus sta ku bo, tenpu ta leba-u Olá zomi, txoma Nicolau Entra zona, obi kel ki é bon, kel ki é mau Pa más bu agrada mundu, inda bo é mau Sinhor Deus é bon, má Satanás é mau Ten família ki dja kai, ki sta na posu Fortalese se frakeza, bu longa-l mon Ten família ki dja perde, ki sta karenti Es sa meste bu prizensa, ko dexa-l so Ka bu faze nen maldadi, nen difikuldadi Pensa dretu, imajina si fosi bo Djobe pa es, ntrega bu amor Bu ta rikunpensa, Deus sta ku bo Jah bless. Oh no, obrigadu Belico pa pa es momentu, pa pa es tema ki bu trazenu li. Falando di rap, rap Tarrafal, na altura ki bu kumesaba, kal ki era influensia, kuze ki influensiou a entra na rap? Ki grupu ki izistiba ki ki motivou a entra? N ta odjaba rapaz, grupu, N ta odjaba Boys in the Hood, The Ghost, Pretos di Rua tanbe, Showgirls, kes minis grupu si. Ta txeka mininu ta txeka es un algen inportanti, ta txeka. Dira mi tanbe N kumesa N ta kolega ku es tanbe, ku rapaz di meu, mi entra na Uber di Boys tanbe. Fika ta kurti minis propi sta vivi vida di un manera fixi. Mesmu kes tempu propi, N ta fla-u klaru, kes tempu propi Tarrafal era más sabi, más doxi. Ka tinha nada fla propi. Rap Tarrafal dja muda txeu, dja nu perde kel dinâmika ki tinha antis, nau? Ya, perde sin. Perde txeu. Dipôs si nu perde tanbe un pedra forti ki nu tinha pa li, undi ki é maritu, undi ki é nos dife, el, el propi é nos adivogadu. Dja. Dismotiva un poku, né? Ya, dismotiva un poku propi. Txeu rapaz fika sen mural, má Nos ki sta pa li nu ta pidi rapaz ke ki sta pa fora, ki sta mas pa li, undi ki sta, pa nu uni, pa nu batalha, pa nu labanta forsa. Rap Tarrafal, pô mas pa la. Rap Tarrafal, N ta lenbra tempu Novu gerason, ya. Tempu Boys in the Hood. Boys in the Hood. Vivi nha brother, não. Des manera nunca, não. Undi ki es son ki es ta fla tanbe. Ô Tarrafal Ya kes son é di oru ma Tarrafal Rapaz fazia canto hino pa Tarrafal Canto hino sim Canto hino Undi ki staba Nice, Jane, Flame tanbe Kex One Nah rapaz da txeu kontributu pa rap li norti mesmu é gratu pa tudu nhos. Ki staba Bronze Djey. Ya, un tanbe ki sta ta faze txeu bon trabadju ki sta Fransa, Kanoni. Foi atraves del ki N txiga na bo ki el fla-m pa N ben, pa N senpri tinha ideia di konversaba ku bo, ma e da-m más mural pa N faze prugrama ku bo. One love Kanoni. Manda un mensajen pa Kanoni la. Ya, Kanoni, mi N sta li, mo. Sodadi bo ti ki txon ta ratxa, nha manu. Sta li so na spera un dia pa nu inkontra mi ku bo. Ma kel dia ki nu ta inkontra mi ku bo é firmi, ei. Kredu, N ka sai ma mi ami bu ta tran lagua sempri mi lagua ku ta tran sempri e si poi na intxi e ta intxi mas un mar. Soraya. Kel son Soraya li matan propi Minina si bu fuma ti ku raia Bu ta toma nha amor di raiadu Bu ta konprendi nha amor di raiadu Kurason dja perdi tum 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 Yeah. One love, one love, Kanoni kontinua ta fazi Mural, ta da mural pa rap, ok? Yeah. Agora, Balico, fala-nu alguns kuza ki ki bu ta kre konta-nu li. Konta-nu algun, algun partis engrasadu. Bo é omi di partis tanbe. É, é partis, partis é munti go. E un dia staba un dos minina ku un gaju, staba la fazenda na spera taxi. Dos minina ku un gaju gostadu, es kre pa taxi tudu tres go pa es faze un presu. Nton es entra, tudu tres bai pa tras, mos fika dentu meiu, minina fika pa li, kel otu minina fika pa ladu, sa Nton kel minina di ladu direita pergunta minina di ladu skerdu, Ê, amor, kel ki purfumu ku tene ta txera sabi. El fla, Ih, kel-li, kel purfumu li é marka Charbel, el é di Holanda e kusta 200 euru. Es tantu el fla, Ih, aô di bo tanbe ta txera sabi, di bo tanbe ki marka? Ami di meu é marka Boston, el é di Stadus Unidus, el ta kusta 200 dólar. Es tanta brother entra meio go da uma fusfede uma fusfede condutor fla assim brother o di nho é ki marca el fla mi di meu é um de fava margos um litro 200 escudo la di somada Sempre bom um momento pa descontrai li sempre pessoal Sempre, no tene bilico bilico senhor rapara el também tem el tem txeu humor e N ta gosta txeu pa nu pa nu tene más momentu pa nu partilha más ku el ô no Abilio? Kel, é kel, é kel, é kel. Manda Kel algun sta na mensajen. kaza, sta li ta xinti un un ar fresku na bera-mar li, undi ki li sin tanbe undi ki N prende surf, Yeah. undi ki nu ta da-l nomi di kuskus. Undi ki é nos praia di Mar Areia Branka. Un lugar sai, bunitu. N ka sa odja-l gosi, ma N ta imajina-l, N ta lenbra nel, dja N sabe el é kual é. Undi ki la ta fika rapoza, ten la Ponta Branka, ya. Un lugar ki N ka ta skese nunka. Tarrafal propi, N ta tene dizenhadu na dentu kabesa propi, un mapa dentu mi ki sta. Ma bu dipôs ki bu perde vizon, bu larga surf logu ô bu ben tenta torna surf? Mesmu sen odja? Dipôs ki N perde vizon, N fika sô N ta lenbra, N ta tonha ba. Na, N ben uns dias djuntu ku rapazis, N fika N ta pega ku petu la di pa frenti la gosi, dja. Fika N ta pega ku petu, N ta dixi ma óras ki N ta txiga na ria gosi, N ka ta konsigi kontrola, dja. N ta txiga N ta da petu na ria, pan! N ta fika la si, uma barela gosi. É kel, é kel. Trankilu. N ka sai si bu kre manda algun mensaji ô algun otu rap asi pa nu dispidi di pesoal. Ya, ok. N ta manda forsa pa tudu rapazis ta kanta rap, pa nu kontinua ta kanta rap. Ó rap é. Rap é mensaji, mensajerus Jack. Mi ki ta manda forsa pa Neychi Boy, yeah, Nono ki sta na Txonbon tanbe, Samora ki sta na PPT, CJ tanbe. Tudu rapaz, Olá Zomi Nicolau, Tribal é kel, yeah. Tudu rapaz, tudu machu ki kanta rap, Bust. Mi tanbe ki N ta manda un abrasu enormi pa nha manu Di, nu sta kanta djuntu. Mi ki ta da-m txeu forsa, txeu moral propi ki. Nu ka nase djuntu ma é sima ki nu nase mé. Ta da tudu manus forsa. Rapaz pa li ki nu ta kanta rap tudu. Puff, nos produtor la txomon tanbe, Beto Lenfa la tanbe. Tudu manu. Nu uni nu faze kel un so. Kel un so nu fortifika nos rap di Tarrafal. Norte é nos. Jah bless. Obrigadu pa nos tudu. Exatamente pessoal, li na ta finda nu ta dexa es mensagem di union li sin sabila ten curiosidade di conxel mas fika li si contacto pudi txoma ok nu ta agradece nhos tudo ki acompanha nhos partilha es video y nhos dexa na comentario força pa es jovem ok one love. Yeah obrigado. Sta djunto mano. Yeah ok.